The court having been recognized, the court having been organized, and the articles of impeachment having been presented, let a writ of summons be issued to the Vice President Zara Zimmerman Duterte. Isyuhan na may gala og writ of summons ang Vice Presidente human may gala sa formal nga pag-convene kagahapon sa impeachment trial, mga katropa at maminaw. XFM Katropa. For the record, Resolution number 39 or the Rules of Procedure on Impeachment Trial shall continue to apply. We further note that Rule 6 thereof, which provide that the provisions of the rules of the Senate and the revised rules of court shall apply suppletorily whenever applicable. The court having been recognized, the court having been organized, and the articles of impeachment having been presented, let a writ of summons be issued to the Vice President Zara Zimmerman Duterte, who is directed to file her answer within a non-extendable period of 10 days from receipt. Pursuant to Article 7 of the Rules of Procedure of Impeachment Trial, she is directed to appear before the Session Hall of the Senate of the Philippines upon notice. The Sergeant at Arms is directed to serve the written summons on Vice President Sara Duterte along with a copy of the articles of impeachment. The prosecution may file a reply within a non-extendable period of 5 days from receipt of the answer. The parties may file their pleadings and annexes in person or through electronic mail. All other pleadings, motions, similar papers intended for the consideration of this court may be filed electronically. We will circulate the specific instructions on the format for the pleadings and manner of electronic filing for the guidance of all parties. For the record, resolution... Sa ito pa mga igala, ang issue na ang Senate as acting court, may galaw impeachment court to Vice President Sara Duterte, a writ of summons o ipatawag na may gala and directed to appear on the Senate Hall, dapat na siya magakaigsunan. So, kana. Kaya para di po mausik inyong paglaban, no? Ang mga tingog na to diri mga pagaw, kay basig di po mo tambong. No? Ang Vice Presidente. Kaya mo katawa, magkatawa sila ila dilima. Okay. Masabtan man nato, may galang katong dito sa House of Representatives or Committee on Justice, di sa gituangan itambungan. Kaya walay compelling reason nga mutambong siya dito. Ngayon naman, kulatahon na ka dito. Yaga-yagaan ka dito. Pero kani mga igala, once and for all, mo nagihulat sa mga Pilipino. No? Kaya rin man ko na ito mabamatudaan mga igala nga namakak sila. Ari man ko na ito mabamatudaan mga igala nga butang-butang kining tanan. Kung doon na kay mapresentar, makounter nga evidence mga igala sa ginaingon nilang ilang mga pamatuod o ebidensya sa ilang aligasyon batok mga igala sa Vice President. Now is the time. Di man siguro angay mahadlok because they have the numbers. I mean, wa man tamo ingon mo pabor dayon, but they have that people there mga igala or senators there na ay mga senador there mga igala nga klaro na to nga mamahimong patas. No? Sagdi na lang na si yung si Anyari TV. Narinig ko sa video na nagsasabi na I will do impartial justice, pero feeling ko yung iba diyan may judgment na sa isip nila na impeach talaga si VP Sara. O sa may rason nga nung gusto nilang ilogon ang majority? What is the reason, by the way, nga nung gusto nila mahimong 16 sila kabuok? Unsay rason may gala nga gusto gyud nila mahimong 16? That is because kinahanglan og 16 ka convict decision aron nga makumbiktar magahigala ang Vice Presidente. With their number right now as 11, solid man gyud na, solid no. With their number right now as 11, no? Action sila kabalaka ni ana. So all they have to do, mga igala, is to convince dito speakers nga, uy, dali na mo, dali ta, kaya naisaktong budget dali. Hatagan tag saktong bangil dali. So dali na sad, mga igala mo abot o mag-apil-apil
kining kamot mga igala sa presidente. Kay makita pa na ako na mga igala, hatsag yung iputol na ko ng kamot na may suon.